Eterno habló a Moshe diciendo: habla así al pueblo de Israel. El séptimo mes, el primer día del mes, observarás un descanso completo, una ocasión sagrada como dorada con fuertes explosiones. Despertamos de nuestra solemnitud y despertamos de nuestro sueño. Examinamos nuestras obras y volvamos en arrepentimiento. Recordemos a nuestro Elohim, nosotros que perdimos de vista la verdad eterna y confiamos en nuestro poder sobre el destino. Alejémonos de las búsquedas vanas, abandonemos nuestros malos caminos y misiones indignas. Sobre el día. Hablemos al Elohim de todo, el hacedor del cielo y la tierra, que nos apartó de las familias de la tierra, dándonos un destino único entre las naciones. Por lo tanto, nos inclinamos en asombro y acción de gracias ante aquel que es soberano en general, es santo y bendito. Miramos a ti en busca de misericordia, mansedumbre y bondad. Nuestros antepasados vinieron ante ti en este día para buscar tu amor y bondad. Tú gobiernas sobre toda la tierra, su herencia resuena en todo el mundo. Apelamos a ti como gobernante misericordioso. Que todas nuestras acciones proclamen que el Elohim eterno de Israel reina sobre todo. Bienaventurado es Elohim soberano de toda la tierra, que santifica el Shabbat y la casa de Israel y el día de recuerdo. Es nuestro Elohim gobernante con mitzvot y nos llamas a escuchar el sonido de shofar. Bienaventurado eres eterno, nuestro Elohim. Eso por darnos vida, por sostenernos y por permitirnos alcanzar esta estación. Nos levantamos. Tequía, Shevarim, Teruah, Tequía. Tequía, Shevarim, Tequía. Tequía, Teruah, Tequía. Nos sentamos. Oh Elohim Supremo, acepta la ofrenda de nuestros labios, el sonido del shofar. En amor y favor escúchanos, mientras aclamamos tu soberanía en el nombre de Yahshua. Oh Elohim, recuerda hasta que lo que olvidamos, ayúdanos a recordar quiénes y qué somos. Evita que olvidemos que somos tus hijos y que tú quieres que nos amemos unos a otros como a nosotros mismos. Ayúdanos a recordar el pasado judío que hemos heredado. Nuestros padres y abuelos se presentaron ante ti como lo hicimos nosotros. Manténnos conscientes de que debemos asegurar y enriquecer el futuro de nuestro pueblo y de nuestro mundo. Que los recordemos que guían nuestro comportamiento, nos inspira a llevar vidas dignas de memoria. Alabado sea el Elohim eterno que recuerda la alianza. Nos levantamos. Tequía, Shevarim, Teruah, Tequía. Tequía, Shevarim, Tequía. Tequía, Teruah, Tequía. Nos sentamos.
Oh Elohim Supremo, acepta la ofrenda de nuestros labios, el sonido de shofar, en amor y favor escúchanos, mientras invocamos su recuerdo. Revelación. Adonai descendiendo sobre el monte Sinaí en llamas, humo se derramó por la montaña temblorosa y el resplandor de shofar resonó. Que estás presente ante nosotros como las estuviste en el Sinaí, ayudándonos a conocerte cuando nos esforzamos por crear el bien y lo hermoso, y cuando trabajamos por la justicia y la paz. El salmista afirma: Elohim se reveló en medio de la aclamación, el Eterno en medio del shofar, el sonido del shofar. El profeta declara: todos los que moraran en la tierra, que habitan el mundo, cuando suene el shofar, presten atención. El Elohim Eterno hará que el shofar suene y trajere consigo los vientos de tormento del sur. Así, oh Elohim, protegerás a tu pueblo con paz. Te alabamos, Elohim misericordioso, que se agarra al sonido del shofar. Nos levantamos. Tequía, Shevarim, Terúa, Tequía. Tequía, Shevarim, Tequía. Tequía, Terúa, Tequía. Tequía, Shevarim, Terúa, Tequía. Tequía, Shevarim, Tequía. Tequía, Terúa, Tequía. Tequía, Shevarim, Terúa, Tequía. Tequía, Shevarim, Tequía. Tequía, Terúa, Tequía. Tequía, Shevarim, Terúa, Tequía. Tequía, Shevarim, Tequía. Tequía, Terúa, Tequía. Tequía, Shevarim, Terúa, Tequía. Tequía, Shevarim, Tequía. Tequía, Terúa, Tequía.
Tequila, Shevarim, Terua, Tequila. Tequila, Shevarim, Tequila. Tequila, Terua, Tequila. Tequila, Shevarim, Terua, Tequila. Tequila, Shevarim, Tequila. Tequila, Terua, Tequila. Tequila, Shevarim, Terua, Tequila. Tequila, Shevarim, Tequila. Tequila. Tequila, Terua, Tequila. Tequila, Shevarim, Terua, Tequila. Tequila, Shevarim, Tequila. Tequila, Terua, Tequila. Tequila, Shevarim, Terua, Tequila. Tequila, Shevarim, Tequila. Tequila, Shevarim, Tequila. Tequila, Terua, Tequila.